Maka habéh umu dalam seumbahyang, gohlom neuntée Teungku ureuëng nyan ka gét that. Oh Teungku, habéh umu lam WC, peue ka teuntée brok, gohlom neuntée cit. Sidroe ureuëng ka sakét ék. Geuniet lam até, "Ya Allah, Ilahi Rabbi, lôn jak seumayang." Apabila geutanyoe teuka ék yoh gohlom seumayang, apabila geutanyoe teuka iek yoh gohlom seumayang, jak toh ék dilée, jak peuglah iek dilée, jak peuglah ék dilée. Sabab geutanyoe nyoe tatheun iek lam seumayang, tatheun ék lam seumayang, nyan ka jeulaih khusyuk hana lé. Apalagi karab toh grand final, at-tahiyatul. Nyan ék hai tatheun lé Teungku, at-tahiyatul barakatuh salawatut thayyibatulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallah wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Gurée-gurée ulôn tuan, ayah-ayah, umi-umi yang amat dimuliakan Allah. Marilah nibak langkah yang pertama senantiasa geutanyoe panjatkan pujoe beserta syukur geutanyoe keu hadirat Allah ateueh segala limpahan rahmat, karunia, taufik dan hidayah Allah. Ulôn tuan sangat yakin bak malam nyang amat mulia nyoe, na di antara geutanyoe bak malam nyoe, mungkin saja bapak-bapak nyang ka leulah badan. Mulai daripada suboh uroe ka neubeurangkat, akhirnya seupôt uroe neuwoe keumbali bak rumoh tangga, neujak mita bacut-bacut untuk keuluwarga teucinta. Akan teutapi, badan nyang leulah bak malam nyoe ka neupeutheun siat, neusaba siat untuk hadir kita tameuduek-duek dalam arena dakwah nyoe, untuk taperingati saboh acara, yakni maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di lôn pula sangat yakin, Ummi, óh watée lôn kalon jeuem ka poh 10 nyang lagée nyoe, kadang ada di antara Ummi nyang ka teungeut sare di rumoh lheueh neuseumbahyang Isya. Boleh jadi droen Ummi ka teungeut, suami pih ka teungeut. Ka meutarék-tarék nafah dua-dua di sinan. Akan teutapi, bak malam nyoe tilam ka neutinggai siat, rumoh ka neutinggai siat, Teumpat éh ka neutinggai siat demi untuk hadir pula dalam arena dakwah. Salah satu tujuan kita hadir bak malam nyang amat mulia nyoe untuk memperingati tentang kelahiran junjungan alam. Hana mungkin kita mendapati nikmat iman, hana mungkin kita mendapati nikmat Islam tanpa dilahirkannya penghulu alam, Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bak malam nyang amat mulia nyoe kita duduk sejenak dalam arena yang terbuka ini, salah satunya bukti kita mensyukuri nikmat iman dan nikmat Islam dengan memperingati maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan ma'as salam pula, mari sama-sama kita sanjung sajikan, kita peruntukkan ke pangkuan alam Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bersalawat kepada Nabi sekali, Allah akan bersalawat untuk dirinya itu 10 kali. Barang siapa yang bersalawat kepada Nabi 10 kali, Allah akan bersalawat untuk dirinya itu 100 kali. Apabila kita pada malam yang amat mulia ini sempat bersalawat kepada Nabi 100 kali, Allah akan bersalawat untuk kita 1000 kali. Allah bersalawat kepada kita 1000 kali, tentu balasannya syurga menanti kita. Maka bak malam yang amat mulia nyoe, ulôn tuan ingin mengajak Bapak Ibu untuk sekali lagi kita bersalawat terlebih dahulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe gét tadong ngon taduek tameuseulaweuet? Neuk, soe gét tadong ngon taduek tameuseulaweuet, neuk? Di droen hai cupo, soe gét tadong ngon taduek tameuseulaweuet? Dong, meuseu lôn pakat sigoe teuk tadong, ék beuseudia? Ha, boh ka beudôh sigoe teuk. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salat, salamullah, ala Salatullah, salam ala ya. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil Qadri, ya Allah. Salat. Salamullah ala Rasulillah, salam, salamullah ala Neucok teumpat keumbali bak teumpat nyang mangat neuduek. Rahmatan ma'assalam pula. Mari saban-saban geutanyoe peutroh, geutanyoe sanjong sajikan keupada keuluwarga Rasulullah. Umi, Peureunah bak saboh kutika Rasul geuéh di ateueh mong Siti Aisyah. Akhirnya, takkala Rasul geuéh di ateueh mong Siti Aisyah, teurlelaplah seujenak Nabi di ateueh mong Siti Aisyah, Ummil Mukminin. Meunan teungeut Nabi di ateueh mong istrinya nyang teucinta. Bak masa nyan kheueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keuluar daripada mulut mulia beliau. Jiteubiet su lam babah Nabi óh watée geuéh di ateueh mong Siti Aisyah. Suara apa yang keluar takkala itu didengar oleh Siti Aisyah. Geukheun lé Nabi dalam mong Siti Aisyah, "Ya Khadijah, ya Khadijah, ya Khadijah." Lôn keuneuk lôn tanyong bak droen mi, apabila kasus nyoe teujadi bak droen kiban? Mi, nyan bak sagoe nyan, apabila kasus nyoe teujadi bak lakoe droen kiban? Miseue nama droen Nurmala. Geuéh lakoe di ateueh mong droen, tiba-tiba di lakoe geukheun, "Dek Nur Aini." Yang namanya perempuan tetap ada sifat cemburu. Akhirnya tergeserlah sedikit pahaknya Siti Aisyah bak masa nyan, óh ban geudeungoe kata-kata Khadijah. Geubeudôh Nabi sira geu-eu ateueh Siti Aisyah seraya berkata Rasul, "Ya Aisyah, lôn peunyum-peunyum Aisyah, tergeser boh pha gata Aisyah. Kenapa, wahai Aisyah?" Apa jawab Aisyah ketika itu? "Ya Rasulullah, nampaknya tidak elok, nampaknya tidak baik, ya Rasul. Dirimu tidur di atas pangkuanku. Droen neuéh lam mong lôn, ya Rasul. Tetapi dirimu menyebut-nyebut Khadijah, Khadijah, Khadijah. Nampaknya itu tidak baik, ya Rasulullah." Apa pembelaan Nabi ketika itu? "Ya Aisyah, aku 2 bulan dalam kandungan ditinggalkan oleh ibunda lôn yang tercinta. Aku 2 bulan ditinggalkan oleh ayahanda lôn yang tercinta. Ayah lôn geuwoe bak Allah Ta'ala. Akhirnya, lahirlah aku daripada bundaku yang paling mulia. Besarlah aku sedikit demi sedikit, besarlah aku demi sedikit demi sedikit. 6 tahun kemudian, ibundaku berpulang ke rahmatullah. Sesudah 2 bulan aku ditinggalkan oleh ayandaku tercinta. Aku diasuh oleh kakekku. Kakekku pula berpulang ke rahmatullah. Aku diasuh oleh pamanku. Pamanku pula di kala itu berkata, "Muhammad, dirimu tidak ada lagi ibunda, Nak. Dirimu tidak ada lagi ayanda, Nak. Dirimu tidak ada lagi kakek, Nak. Jinoe na bak jaroe lôn, lôn asuh gata siat neuk. Apabila engkau besoknya besar, Nak, kadangkala pala pamanmu ini berpulang ke rahmatullah. Maka, Neuk, jak mita keureuja, Neuk, jak usaha, Neuk." "Paman, di manakah aku bekerja, Paman? Bak soe lôn lakée keureuja, Paman?" "Muhammad, ada seorang wanita milioner, Muhammad. Ada seorang kaya raya, Muhammad, yang namanya Khadijah binti Khuwailid. Muhammad, sudikah dirimu kerja pada wanita itu, Muhammad? Takeureuja bak wanita nyan, wahai Muhammad?" "Paman, cobalah Paman meminta terlebih dahulu." Akhirnya aku pun di kala itu dilamar oleh pamanku kerja pada Khadijah. Aku diterima, wahai Aisyah. Nyan bak masa nyan keuh Khadijah curi-curi pandang kepadaku. Akhirnya pula Khadijah melamar diriku untuk kupersuntingkan Siti Khadijah. Akhirnya Khadijah pun melamar pinanganku, aku kawin dengan Khadijah. Nyan bak masa lôn meukawen deungon Khadijah nyan keuh, mulailah lôn bak masa nyan lôn ba agama. "Man ansari ilallah." Kata-kata yang diucapkan oleh para nabi-nabi yang dahulu kuucap-ucapkan. Ubena harta Khadijah geusumbangkan keupada lôn Aisyah. Ubena onta-ontanya Khadijah geujok keupada lôn Aisyah. Ubena dirham, dinar yang dimiliki oleh Khadijah geujok keupada lôn Aisyah. Bahkan manakala wafat pun Siti Khadijah, Khadijah terpaksa harus ada beberapa jahitan pada kain kafannya karena jatuh miskinlah beliau di kala itu. Bahkan Khadijah sempat berkata kepadaku, "Ya Muhammad, ya suamiku, ya Rasulullah, apabila esoknya engkau berdakwah, kadang lôn ka lôn woe bak Allah Ta'ala, dirimu membutuhkan jembatan untuk saboh sungai. Hana jembatan, ya Rasul, aku rela gali kuburku, angkat jenazahku ke atas, letakkan diriku sebagai jembatannya, neulalui droen, ya Rasulullah, untuk neudakwah agama ini." Wahai Aisyah, bolehkah kita melupakan jasa-jasa Khadijah? Bolehkah kita melupakan perjuangan itu, ya Aisyah? Baru seungab bak masa nyan, óh geuuraikan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam ini pula, mari kita mengirim salatan wa salaman kita terhadap keluarga-keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat, kepada tabi', kepada tabi'in, kepada tabi' tabi'in, hingga ulama yang mutaqaddimin mutaakhirin serta ulama-ulama yang muktabar, dan na teuh sidroe sapat teuh nyang gohlom abéh geucok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peurhormatan ulôn tuan keupada gurée ulôn tuan sibagoe imam syik masjid yang amat dimuliakan Allah, juga guru kita bak teumpat yang amat mulia nyoe. Peurhormatan ulôn tuan keupada bapak geusyik-bapak geusyik yang ada di kemukiman, Ustaz bunoe na geuseubut Kota Madya. Kota Madya Cot Keueung, Ustaz, ya. Ya, peurhormatan ulôn tuan keupada seuluruh keusyik-keusyik di Kota Madya Cot Keueung yang amat dimuliakan Allah, yang hana mungkin lôn tuan uraikan satu persatu. Peurhormatan ulôn tuan keupada teungku-teungku imam, baik imam-imam gampông, ataupun abi, abana, abati, walid, selaku pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan-pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran mukim nyoe nyang that ulôn tuan muliakan. Kepada BKM, kepada remaja masjid, kepada Bapak Ibu, hadirin wal hadirat, muslimina wal muslimat, sidang pendengar dakwah yang amat dimuliakan Allah. Yo gohlom panyang ulôn tuan meututoe, yo gohlom teulanjur ulôn tuan grak haba. Na dua boh kata-kata maaf nyang ingin lôn lakée bak ureuëng droen banmandum sidang para jamaah. Mudah-mudahan lakée maaf lôn nyoe diterima dan ada di antara jamaah tidak menjawab, "Tiada maaf untuk dirimu." Pertama, bak malam nyang amat mulia nyoe tidak ada rencana sama sekali lôn tuan beudôh dari Gampông Puni. Lôn jak, akhirnya berada siat di hadapan Bapak Ibu, ingin menggurui Bapak Ibu bak malam nyoe tidak sama sekali. Dan bahkan lôn tuan bak malam nyang amat mulia nyoe mantong lôn cok iéleumé bak gurée geutanyoe bersama. Tapi bak malam nyang amat mulia nyoe ka geuundang siat ulôn tuan untuk memberikan ceramah. Yang selayaknya guru kitalah yang memberikan ceramah. Akan tetapi geuamanah bak lôn siat untuk memberikan ceramah, maka mungkin nyoe wakilah daripada beliau yang lôn sampaikan di hadapan Bapak Ibu. Maka mungkin saja dalam penyampaian-penyampaian itu, kadang-kadang nibak kadang, kadang-kadang nibak kadang, kadang-kadang nibak kadang pat tatupu, kadang-kadang roh nibak kadang. Na narit lôn bak malam nyoe, na tutoe lôn bak malam nyoe óh ban neudeungoe gasa. Óh ban neudeungoe lé ureuëng droen nyan teungku gasa neumarit. Teupéh até kamoe bak mukim nyoe. Nyoe 10 jaroe di ateueh lôn bot, lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that maaf. Dua, mungkin bak malam nyang amat mulia nyoe hana treb ulôn tuan berdiri di hadapan Bapak Ibu. Pertama sekali, karena badan ulôn tuan dalam keadaan kurang sehat. Dan sebenarnya ulôn tuan dalam keadaan batuk. Maka bak malam nyang amat mulia nyoe hana treb ulôn tuan berdiri di hadapan Bapak Ibu. Neupeuizin siat gurée, neupeuizin siat umi, neupeuizin siat abu, hanya ukuran 45 menit saja ulôn tuan na di hadapan Bapak Ibu. Teutapi bék hana mangat lôn ngon panitia nyang ka geuhias panggong nyang lagée nyoe indah. Lôn tamah meupadum-padum minét treuk, poh-poh 2:30 malam tatôb malam nyoe. Mi, ék neuduek ureuëng droen sampoe poh 2:30? Terutama sekali lôn tanyong bak santri-santri nyoe, nyoe tateukeudi malam nyoe tatôb poh 3, ék saba, Dek? Oh, kalon di abu-abu malam nyoe ka siap sampoe poh 3? Ék neuduek sampoe poh 3? Ha, duek laju di lôn kuat awai. Umi Teungku, sebagaimana tadi panitia oleh ketua pelaksana na geusampaikan, ini maulid terakhir pada tahun ini. Nyoe maulid terakhir pada tahun ini yang diadakan di kemukiman Cot Keueung. Berarti na geuseubut maulid terakhir di tahun ini. Berarti jawabannya, apabila Allah memberikan kita umur yang panjang, tahun ukeue na lom, Teungku, kan? Berarti tiap-tiap tahun kita memperingati maulid. Dan ulôn tuan pernah merasakan, mulai daripada ubit lôn, daripada SD lôn sampai SMP, tiap-tiap tahun di Aceh selalu ada perayaan maulid. Uroe geupeugét khanduri. Malam geuundang penceramah untuk geubri naseuhat. Tiap-tiap tahun, tiap-tiap tahun, tiap-tiap tahun. Bahkan gohlom lahé lôn, Maulid itu sudah tiap saat dirayakan oleh penduduk Aceh. Uroe baca barjanji, uroe meukhanduri, malam pun tawök pendakwah untuk memberikan ceramah. Timbul pertanyaan, dumnan treb ka tapeugét maulud, dumnan treb ka taundang penceramah-penceramah. Gantoe penceramah nyoe pada tahun nyang akan datang gantoe laén lom. Abéh penceramah nyoe undang penceramah nyang laén lom. Abéh penceramah nyoe undang penceramah nyang laén lom. Maulud sudah tiap tahun, penceramah sudah silih berganti. Timbul pertanyaan, apa yang membekas dalam kalbu kita, dalam hati geutanyoe meunan tawoe daripada maulid ini? Maka bak malam nyang amat mulia nyoe, apabila óh watée tawoe untuk tatinggalkan lapangan, ternyata hana meubacut ilmu nyang na membekas dalam kalbu kita. Ini mungkin ada dua kesalahan. Kesalahan pertama kepada si pendakwah sendiri. Mungkin saja si pendakwah óh watée geubeurangkat daripada rumoh, geujak dakwah, apa qasadnya di dalam hati? Peu kheueh beutôi geuneuk sampaikan dakwah? Peu kheueh beutôi lillah dalam dakwah? Ataupun ada iming-iming nyang laén dalam dakwah? Apabila na iming-iming nyang laén dalam dakwah, mungkin saja narit lôn bak malam nyang amat mulia nyoe tidak membekas dalam kalbu Bapak Ibu. Ini mungkin kesalahan si pendakwah itu sendiri. Dua, kemungkinan yang kedua adalah ureuëng deungoe dakwah. Karena apabila dalam dakwah itu si pendakwah hana lucu, apabila dalam dakwah itu si pendakwah hana menguraikan lagu, apabila dalam dakwah itu mungkin saja si pendakwah hana teumeunak, nyan mulailah ureuëng deungoe dakwah geutinggalkan lapangan bacut, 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 bacut. Ujong-ujong tinggai pluek aqua ngon kulét kacang keu teungku. Nyoe bak malam nyang amat mulia nyoe, ingin ulôn tuan mengajak Bapak Ibu, mudah-mudahan selesailah dakwah, susah payah jerih payah panitia, susah payah jerih payah kita bersama dalam tapeugét dakwah nyang lagée nyoe rupa, ét bacut membekas, berarti manfaatlah maulid kita bak tahun yang amat mulia ini. Ureuëng óh watée geujak bak ureuëng habéh umu. Ureuëng habéh umu silih berganti, habéh umu pulan, habéh umu pulen. Habéh umu pulan, habéh umu pulen. Tiep thon, tiep saát, tiep watée geutanyoe takunjungi ureuëng nyang berpulang keu rahmatullah. Timbul pertanyaan, meunan tawoe daripada tempat kematian itu, apa ilmu yang bisa kita petik meunan tawoe daripada tempat musibah tersebut? Maka bak malam yang amat mulia nyoe, ini saja yang akan lôn tuan cuplik. Faidah apa yang bisa kita petik, baik dalam kematian óh watée na sidroe ureuëng maté, ataupun maulid yang kita rayakan bak malam yang amat mulia nyoe? Bapak Ibu, biasa di gampông lôn teungku, tapi kon daerah droen, gampông lôn. Nyan ureuëng kueh kubu, ureuëng kueh kubu biasa keu seumayang hantom. Nyoe kon ureuëng gampông droen, bék salah lôn tu, gampông lôn. Nyan ureuëng kueh kubu persis lagée tukang-tukang di gampông lôn nyang peugét masjid. Nyan tukang 15 minét, siteungoh jeuem yoh gohlom duhur ka piôh. Azan berkumandang, "Allahu akbar, Allahu akbar." Hai jak tukang, peue dijak tueng seumayang? Kon teungku. Jak pajoh bu. Jak ôt eumpeuen. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. woe ureuëng seumbahyang, barô itamong teuma tukang nyan. Ureuëng peugét masjid, dia sendiri tidak mau salat. Ureuëng kueh kubu, dia sendiri tidak tahu apa makna dia menggali kubur. Teungku, apa faidah tatkala kita datang ke tempat orang meninggal? Beujeuet keu wa'idhan untuk kita. Contoh, Ibu, hana deungoe lé, ya. Sidroe suami, sidroe istri geumeurumoh tangga umu 30 thon. Lahé lah aneuëk, geuduek bak rumoh mak tuan ka na sinyak dua boh. Akhirnya umu bak masa nyan 35, geukheun lé suami bak peurumoh, "Dek, taduek keunoe siat." "Peue na, Bang?" "Lôn keuneuk peugah haba ngon gata, Dek, siat." "Peue na, Bang?" "Lôn ka na péng, Dek, 37 juta." "Alhamdulillah, Bang. Jadi, Bang, talakée idin bak mak siat, geutanyoe tawéh bak rumoh mak." "Jadi droen, Bang, hana beutah lé bak rumoh mak?" "Han, Dek." "Han ék neuduek lé bak rumoh mak?" "Han ék." "Neuceurita bak lôn siat, Bang, peue sabab dilée, kadang jeuet lôn peurbaiki keumbali, Bang." "Hana salah mak, Dek, hana salah ayah, Dek, tapi lôn hana mangat até saja." "Pakon teuma, Bang?" "Teuingat, Dek, kon minggu nyang lalu di lôn sakét that pruet 'oh watée suboh. Kana ék lôn ka sakét that, lôn jak laju keudeh bak WC lôn plueng, Dek. Kana han ék lôn theun lé, lôn trom WC, bram lôn trom pintoe, ka geuduek yah lam WC. Malée that, Dek." Nyan aci neubayang siat, umi meutuwah, geutanyoe tinggai bak saboh rumoh, na ureuëng lam rumoh nyan 12 droe, WC tok saboh. Jaga suboh sigoe keudeh, nyan kloter keu-19 tamong lam WC peue poh? Geulumbang keu-19 tamong lam WC kira-kira peue poh? Maka, Dek, hana mangat lé até lôn, talakée idin bak mak, talakée idin bak ayah, na péng lôn 35 juta. Tapeugét rumoh droe, Dek, na tanoh ipat bacut, taglong laju rumoh. Jak lakée idin dilée bak mak, jak lakée idin dilée bak ayah, bék awai that tapeugét, eunteuk nyoe geuteupeue hana mangat lom hana talakée idin. Ka gét lah, Bang, lôn lakée idin bak mak. Geubeudôh ureuëng inong, geutok-tok pintoe kama mak. "Assalamualaikum, Mak." "Assalamualaikum, Mak." Geubuka pintoe lé mak. "Waalaikumsalam. Peue na, Nurmalah?" "Mak, lôn keuneuk lôn peugah haba ngon mak siat, ék jeuet?" "Peue na, Neuk?" "Mak, suami lôn, Mak, kon ka na péng 32 juta." "Alhamdulillah, Neuk." "Jadi, Mak, kon beliau ingin geupeugét rumoh droe, Mak. Geuneuk cok lôn, geuneuk cok aneuëk. Kamoe geuneuk minah bak rumoh mak. Teuma yoh gohlom suami geupeugét rumoh droe, Mak. Yoh gohlom kamoe neuk minah bak rumoh mak. Ék neubri idin, Mak, kamoe jak wéh bak rumoh droen, Mak? Ék neubri idin kamoe nak minah bak rumoh droen, Mak? Ék neubri idin kamoe jak cok aneuëk keuneuk duek keudroe, Mak?" Geujaweueb mak, "Cit ka treb kupreh." Akhirnya, dikala itu umur suami 35 tahun. Modal untuk membangun rumah hanya 37 juta. Geucoklah péng nyang 35 juta nyan. Geurancanglah saboh rumoh untuk geupeugét. Terpikir dalam benak hati suami, "Aku telah minggat terlebih dahulu di rumah mertuaku. Bék sampai aneuëk lôn singoh awai that diwéh daripada rumoh lôn. Bah lôn peugét rumoh keudeh dua lantai dengan modal 37 juta." Akhirnya geupeugét lah pondasi terlebih dahulu. Kira-kira cupo hai Abu, 35 juta keu pondasi dua lantai, ék sép. Hana peue meumpo, han sép. Akhirnya péng ka habéh, óh watée malam di lôn sangat yakin, suami mantong geuéh bak rumoh mak tuan, geupeudueklah jaroe lagée nyoe, péng ka habéh. Pondasi goh lheueh. Pasti di kala itu seorang suami akan terpikir, péng, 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 péng. Óh singoh uroe lheueh selesai salat suboh, dalam utak suami péng, keupeue péng, pondasi. Dalam utak suami péng, keupeue péng, bata. Dalam utak suami keupeue péng, bubông. Pasti seorang suami nyang ka geupeugét rumoh ulée suami kiban cara rumoh nyan beubagaih lheueh. Akhirnya 5 tahun kemudian, karena péng bacut-bacut geupeusapat, ka siaplah pondasi. Umu suami ka beurangkat 40 tahun. Ka selesai rumoh? Ka selesai rumoh? Gohlom. Mita lom, mita lom, mita lom, mita lom. 5 tahun kemudian, geupeusapat bacut-bacut, ka glah keu bata, ka glah keu seumén, ikat bata. Ka selesai rumoh? Gohlom. Umu suami ka 47 thon. Óh singoh uroe mita lom, mita lom, mita lom, mita lom. 5 tahun kemudian, bubông. Mita lom, mita lom, mita lom. 2 tahun kemudian, pintoe. Mita lom, mita lom, mita lom. 2 tahun kemudian, plaster. Mita lom, mita lom, mita lom. 5 tahun kemudian, plafon. 2 tahun kemudian, keramik. Pajan siap rumoh? 58 thon. Akhirnya óh umu 58 thon, geubloe kaméng dua neuk, geubloe kaméng sineuk, geumeukhanduri, geutawök walét, geutawök abu, "Hai abu, neupeusijuek bacut rumoh lôn," geutawök geusyik keudeh, geupeusijuek lé abu, geupeusijuek lé walét, geupeusijuek lé gurée, woe gurée, woe geusyik, geukheun bak peurumoh, seunang that até lôn. Uroe nyoe kheueh ka lheueh rumoh, uroe nyoe kheueh ka siap rumoh. Seunang that, seunang that, seunang that. Inoe geukok-kok. Seunang that, seunang that neuk taduek neuk rumoh, taduek peurumoh lôn, seunang that, seunang that. Kana inoe geukok teuga that, meusumpom di sinan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geuklik-klik peurumoh, "Ya Allah, ka maté lakoe lôn." Nurmala, neuk, tajak siat bak rumoh Pak Geuchik tabri thée abu ka habéh umu. Gét, Mak. Mak neubeuet-beuet Yasin laju, Mak, bak ulée ayah di sinan, lôn bah lôn jak keudeh bak Pak Geuchik, lôn jak sampaikan ayah ka habéh umu. Gét, tatôb ulée neuk beuh. Gét, Mak. Di ureueng inong geuduek bak ulée lakoe geubeuet-beuet Yasin, Bu. Geumoe-moe aju. Yasin, geumoe-moe aju. Wal Qur'anil Hakim, geumoe-moe aju. Innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ikheun lé aneuk, "Mak, nyan Yasin harôh, Fatihah han teupat, Mak." Alah, ineuk bék kapike lôn peue kukheun-kukheun neuk, gata tajak bak rumoh geuchik, tasampaikan ayah ka habéh umu. Ibeudôh aneuk keudeh bak rumoh Pak Geuchik, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Assalamualaikum, Pak Geuchik." Geubuka pintoe lé Pak Geuchik. "Eh, Betty lagoe." "Peue na, Betty?" "Pak Geuchik, ayah lôn hana lé, Pak Geuchik." "Hah?" "Ayah lôn ka geutôb mata, Pak Geuchik." "Peue?" "Ayah lôn ka geutinggai geutanyoe, Pak Geuchik." "Hah?" "Saat nyoe ban lôn woe bak rumoh gata, seuhat that ayah mantong geupeugah haba?" "Hana lé, Pak Geuchik." "Peue sakét?" "Hana sakét, Pak Geuchik." "Peue sabab?" Geutok-tok disinoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tasaba neuk beuh. Jak woe laju, jak peusiap peue-peue nyang jeuet di rumoh, bah lôn jak bak meuseujid dilée, lôn jak bri peungumuman keu ureuëng. Gét Pak Geuchik, lôn tinggai Pak Geuchik beuh. Gét, assalamualaikum Pak Geuchik. Waalaikumsalam. Nyan bak teungoh baiti beuh. Woe, beudôh Pak Geuchik jak bak meuseujid, udeb miek bri peungumuman. Ubé raya su miek. Geukheun lé Pak Geuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bék taulang lé. Geupike lé ureuëng hana jak na ureuëng maté di Cokor Deungoe. Sabab jih qalu inna lillah nyan nyang paleng sakral. Coba apabila na aneuëk muda teungoh dijak ngon keureta, knalpot blong. Om, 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 blong. Nyan meunan dideungoe, "Inna lillah," om, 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 om. Irém kuah. Ureuëng nyang di blang teungoh geukoh padé, geudeungoe innalillah, nyan geucok sadeueb lam geutik geusak. Soe abée umu. Ureuëng inong ngon lakoe teungoh geumeupaké, geukheun lé lakoe, "Ka piôh dilée ha!" Eh, nureueng maté pat. Kah, kah maté deuh. Ngon nyan seungab. Ureuëng teungoh geutoh ék, ék, ék geukoh. Geusambong lé Pak Geuchik bak meuseujid. Telah berpulang ke rahmatullah saudara geutanyoe Bapak Sulaiman. Na Pak Sulaiman? Nyoe kon keu droen, Pak, walaupun singoh beungoh kadang droen. Mari kita warga Cot Keu'ung, kita tazahidkan mayat beliau. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beudôh ureuëng gampông jak pasang teratak, jak pasang tenda, ka geujak bak rumoh nyan. Beudôh Teungku Imum bak masa nyan, nyoe daerah lôn jameun, jameun jinoe hana lé, geujak koh bak pisang. Di sinoe na Teungku? Bak pisang geukoh. Geupluek kulét pisang, geukoh bak pisang kudeh dalam rumoh geupeutamong. Awai-awai cupo lôn hana that muphom keupeue bak pisang geupeutamong rumoh, keupeue kulét pisang nyan, peuleupeuk pisang nyan geupeutamong rumoh. Teunyata óh watée lôn tuan seumanoe manyét barô na jawaban. Keupeue kulét, keupeue bak pisang. Nyan bak masa nyan kheueh di Teungku Imum geuplée ié. Ngon ija lagée nyoe geuseumanoe manyét, neusimak bu. Hareuem meulihat aurat janazah keucuali kareuna hajat. Gara-gara haram melihat, haram menyentuhnya di tempat antara pusat dan lutut aurat laki-lakinya. Nyan bak masa nyan kheueh supaya troh ié keudeh bak dubur, geucoklah kulét pak pisang nyan sibagai keuseurayong ngon peuplueng ié bak dubur. Geucok sikrak ija putéh, geubalot blaih wie, geuglek-glek lah ék manyét. Glek, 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 glek. Glek, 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 glek. Geukheun, "Kunai." Geuglek-glek lom, glek-glek-glek. Geu-eu, kon na bak ija putéh nyan Teungku, hana patéh cit neutanyong bak Teungku nyan. Geukheun. Kuneng. Maka setidaknya orang yang memandikan jenazah tahu sedikitnya bagaimana keadaan mayat itu. Walaupun dia tidak tahu hakikat sebenarnya. Maka ureuëng maté gohlom teuntée maté dalam masjid nyang gét. Ureuëng maté gohlom teuntée maté dalam sujud salat itu gét. Ureuëng maté kadang maté teungoh geubeuet Al-Qur'an nyang gét gohlom teuntée. Toh contoh. Sidroe ustad diundang oleh Biro Kesra di kantor gubernur untuk memimpin salat Aidil Fitri di Blang Padang. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Kami, Ustaz, dari Biro Kesra kantor gubernur untuk meminta kepada Ustaz bersedia untuk memimpin salat Aidil Fitri, Ustaz. Ini acara provinsi, rencananya kita adakan di Blang Padang, Ustaz. Ustaz neujaweueb, "Insya Allah, insya Allah, insya Allah, insya Allah." Akhirnya hadirlah jamaah uroe raya di Blang Padang. Soe di likot Ustaz? Gubernur. Soe di likot Ustaz? Wagub. Soe di likot Ustaz? Pangdam. Soe di likot Ustaz? Kapolda. Soe di likot Ustaz? Kajati. Soe di likot Ustaz? Kajari. Soe di likot Ustaz? Kagaki. Sabab na jari na gaki. Soe di likot Ustaz? Anggota dewan. Soe di likot Ustaz? Ribuan jamaah Aceh Besar dan Kota Madya. Karena acara provinsi diliput oleh TVRI, live. Karena acara provinsi diliput oleh RRI. Karena acara provinsi diliput oleh wartawan Serambi. Penuh masyarakat. Akhirnya si ustaz ini memimpin salat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abéh takbir, geubaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Meutibi teugeuntot teungku nyan. Di lôn sangat yakin teungku nyan ustaznya pasti berpikir 1000 kali. Kuplueng peubèk, kuplueng peubèk, kuplueng peubèk. Lôn yakin nyan. Geupikir lam até, kuplueng peubèk, kuplueng peubèk, kuplueng peubèk. Nyoe kuplueng di likot gubernur. Nyoe kuplueng di likot pangdam, cobaan luar biasa nyan. Nyoe kuplueng wartawan TVRI lagi live secara langsung. Nyoe kuplueng wartawan Serambi, singoh bak halaman pertama pasti dituléh Imam Aidil Fitri keluar kentut. Malèe that kah? Han kuplueng. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Abéh musôk ureuëng amin. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Abéh ayat, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Ka trôh bak tahiyat, at-tahiyyatul innaka assalam. Puak meusumpom ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di lôn sangat yakin ubena jamaah yang melihat kematian ustaz itu bandum takjub, bahkan cicak-cicak dimeusu. Ya Allah, gét that ustaz nyan habéh umu, ya Allah, lam seumbahyang, ya Allah, gét that ustaz nyan habéh umu, ya Allah. Uroe raya lom, ya Allah, ya Allah, gét that ustaz nyan, lôn meudeh beulagée nyan. Jak tanyong bak gurée siat ipat. Apabila kita berhadas kecil, haram salat. Berarti apabila dia sudah berhadas keluar kentut melanjutkan salat, haram. Berarti dia dimatikan oleh Allah Ta'ala lagi berbuat maksiat kepada Allah. Maka habéh umu dalam sembahyang, gohlom neuntée Teungku ureuëng nyan ka gét that. Oh Teungku, habéh umu lam WC, peue ka teuntée brok, gohlom neuntée cit. Sidroe ureuëng ka sakét ék. Geuniet lam até, "Ya Allah, Ilahi Rabbi, lôn jak seumayang." Apabila geutanyoe teuka ék yôh gohlom seumayang, apabila geutanyoe teuka iek yôh gohlom seumayang, jak toh ék dilée, jak peuglah iek dilée, jak peuglah ék dilée. Sabab geutanyoe nyoe tatheun iek lam seumayang, tatheun ék lam seumayang, nyan ka jeulaih khusyuk hana lé. Apalagi karab toh grand final, at-tahiyatul. Nyan ék hai tatheun lé Teungku, at-tahiyatul barakatuh salawatut thayyibatul lillah. Ampah lé Teungku. Geubeudôh ibu nyoe, geubeudôh ayah nyoe, geutinggong teuk gatoh ék. Gatoh ék Teungku. Rupa jih ék teubiet. Meunan ék jiteubiet Teungku, Umi, geucok ie geuneuk sibu ék, geucok ie geuneuk sibu qadha hajat nyan. Óh watée geubeudôh, bram meusireuk gaki, hi rubah lam ék meuhambo. Di sinan laju, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan kira-kira ék meuhambo bak muka habéh umu, peue geukheun lé ureuëng nyang eu? Peue geukheun? Lam ék maté. Beutôi peue hana? Lam ék maté. Tetapi kita tidak tahu apa nawaitu qasadnya. Ternyata qasad si ibu itu, ternyata qasad si bapak itu, geuneuk ibadat beupah, beuteuka khusyuk lam sembahyang, beupah ibadat lôn. Oh, Teungku, kebetulan ék jiteubiet, ternyata ék nyan pula óh watée tatoh jeuet keu ibadat, tujuan untuk ibadat. Berarti ustaz itu, ibu itu, teungku nyan, ibu nyan, bapak nyan, termasuk dimatikan lagi berbuat ibadah. Maka geubeudôh Teungku keumbali keu poin geutanyoe meugeuglek-glek teuk ék Pak Sulaiman bunoe. Kunai. Peugleh lam Teungku. Lheueh ka suci mandum geuurot-urot, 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 geubalot keudeh bak kafan geubah. Jak tanyong bak gurée, lhée krak kafan geubalot ureuëng agam. Péng le that Teungku, lhée krak kafan. Maka bunoe mi Teungku, Umi, Ayah, di lôn yoh gohlom troh keunoe bunoe na lôn duek ngon gurée geutanyoe bak Abu Muhammad di Lubok. Sampai-sampai bak watée kamoe tamong dalam dayah nyan, Teungku, kareuna le moto ditamong. Akhirnya moto nyoe hanjeuet ditamong lé kareuna jalan sempit. Sampai lôn tanyong bak gurée, "Gurée, kalau Kota Madya Banda Aceh itu óh watée ditamong moto bak saboh jalan, dua boh nyan mangat dilalu. Akan tetapi kenapa kita Aceh Besar, óh watée na dua boh moto nyan pakek tadong saboh, tatarék gaca, baru lewat. Nyan dum sempit-sempit jalan kita." Maka tateukeudi bu dicok keu eung nyoe na reuncana tapeuluwah jalan. Ék setuju ureuëng droen dilée? Lagée tatanyong bak ureuëng ngeut lagoe. Ai, Bu, Teungku, tateukeudi di simpang peue abi, eh? Cok Seurabi. Hah? Cok Rabu. Nyan dari Cok Rabu nyan beujeuet keu Kota Madya cok keu eung nyang seubeuna nyan. Ék cocok bak ureuëng droen nyan? Cocok kan? Ya, maka aci neujok bacut-bacut sapo miseue umpama siteungoh-siteungoh meter sapo. Nyan thon ukeue dari cot keudeh keu cot keunoe beubeutôi-beutôi kota madya Cot Keueung the best. Nyan ka lôn sampaikan amanah Abu. Ibu bapak jamaah yang amat dimuliakan Allah, le that teungku harta. Tiep uroe Tuhan dilalu, dilalu ureuëng, dilalu, dilalu ureuëng. Betapa besar pahala untuk kita gara-gara manfaat untuk manusia yang lain. Abu bunoe na geusampaikan masjid membutuhkan dana, jak jok dana, wakaf dana. Karena adak le that harta yang kita bawa. Cuma lhée lapéh kafan óh watée geuseumiyueb geutanyoe. Selesai dikafani, disolati. Allahu Akbar. Selesai disolati, keudeh bak kubur teungku, nyan keumbali keu ureuëng tanom kubu bunoe. Mi, sinoe keunoe siat treuk. Hai. Di lôn cut poh nyoe keubiet lôn sampaikan. Pernah lôn éh ngon peurumoh lôn. Di lôn jinoe siat ka na aneuëk dua boh dan dang meutamah lhée peuet limong. Sehingga bak saboh malam, bak saboh kutika, daerah lôn cut poh teungku maté lampu watée nyan. Óh watée maté lampu, geubeudôh peurumoh lôn sira geucukéh lôn geukheun, "Cut bang, neubeudôh siat cut bang, neucok lampu cas, neupeudeb lampu nyan, lôn takot eunteuk dimoe aneuëk cut bang." Lôn jaweueb, "Han ék dek." "Neubeudôh siat cut bang, neucok lampu cut bang, eunteuk imoe aneuëk." Lôn jaweueb, "Han ék. Taéh laju dilée, eunteuk pajan udeb atawa nyoe hana udeb pajan imoe watée nyan tacok." "Dek, taeu ateueh lôn siat." Geujaweueb peurumoh lôn, "Hana deuh bang itam." "Hana deuh sapeue?" "Hana." "Nyoe hana deuh muka lôn hai dek, aci taeu jaroe droe tapeurab, tapeutoe ék deuh jaroe." Geukheun lé peurumoh lôn, "Hana deuh cit cut bang." "Hana deuh?" "Hana." "Padum taéh luwah kama geutanyoe dek?" "4 kali 4 bang." "Pat taéh dek?" "Di ateueh spring bed bang." "Dek, taéh di ateueh spring bed. Luwah kama 4 kali 4. Lôn tanyong bak gata dek, taeu likeu droe hana deuh. Ék jeuet lôn tanyong bak gata dek?" "Peue na bang?" "Apabila lam kama seupôt nyang lagée nyoe rupa taéh, padum ék tasaba gata bék tabeudôh-beudôh lam kama seupôt nyoe dek?" Geujaweueb peurumoh lôn, "Cut bang, meulimong minét cut bang han ék lôn theun. Meu-10 minét cut bang han ék lôn saba. Mi, teungku, bak saboh kutika esok hari kita pasti akan disediakan satu kamar oleh orang kampung. Hana luwah kama geutanyoe Abu, hana luwah kama geutanyoe Abu Syik, hana luwah kama geutanyoe Mi, cuman 2 meter kali 60 senti. Ureuëng gampông bak watée diba geutanyoe bak kubur, tiba-tiba hujan pun mengguyur. Becek lam kubur geutanyoe, hana dipeupreh lé ureuëng gampông, lam becek nyan diseumpom. Pertanyaan, sambil kita menunggu yaumal qiyamah, selesai dipeukubu, woe ureuëng gampông. Lakée meuáh lôn seubut, ibu Pak Sulaiman bunoe geupreh iddah 4 buleuen 10 uroe keudeh. Teungoh-teungoh geupreh iddah, selesai iddah geujak meu'en keudeh u Tungkop, bak gampông Teungku Taktir. Na Indomaret. Geutamong dalam Indomaret nyan geu-eu susu, geu-eu susu, geu-eu susu, rot susu saboh. Na awak Tungkop sinan Teungku. Geukheun lé bapak Tungkop, "Eh, Ibu, susu rot, Bu." Geucok susu nyan geujok teuma bak ibu, geukheun, "Bu, kok pucat sekali muka Ibu?" Geujaweueb lé ibu, Suami lôn 4 buleuen nyang lalu ka geuwoe bak Allah Taala, Pak. Pat tinggai, Bu? Cok keueung. Bu, neusaba-saba, Bu. Neusaba-saba, kiban lôn saba, Pak. Rumoh ubé raya geupeugöt, dudoe lheueh habéh umu gobnyan, ka tinggai aneuk lôn saboh. Lôn sideh lôn ingat keu beuliau, ka treb that geupeugöt rumoh, ka treb that hana seumpat geuduek keuh. Geukheun lé abang tungkôb nyan, "Bu, bisa minta nomor HP, Bu?" Ka geujok nomor HP tungkôb. Watée malam teng teng teng, teng teng teng, teng teng teng, WA keunoe, WA keudeh, WhatsApp keunoe, WhatsApp keudeh, chatting keunoe, chatting keudeh. Keubeutulan ujong-ujong jadeh geumeukawen ngon abang tungkôb. Lôn keuneuk lôn tanyong di abang tungkôb nyan, jangankan rumoh, meukeureupoh manok hana. Geupuwoe lah abang tungkôb nyan bak rumoh droen hai bang peugöt jameun. Ruang tamu rencana kita bersantai-santai, kai santai abang tungkôb. WC rencana kita toh-toh ék, kai toh ék abang tungkôb. Pertanyaan, ini tatkala kita sebut-sebut kematian, óh watée tajak bak ureuëng maté, apa sih kafa bil mauti wa'idan nyan nyang jeuet keu peulajaran untuk kita? Óh habéh umu apa? Maken le ureuëng habéh umu, maken banyak intisari untuk kita. Maken le ureuëng habéh umu, maken le ilmu yang kita dapati. Maken le ureuëng habéh umu, maken takwa kita kepada Allah. Maken le ureuëng habéh umu, maken ingat kita kepada dosa. Ini barulah munafaat kita hadir pada kematian seseorang. Ka saboh. Malam nyoe kita hadir untuk perayaan Maulud tiep-tiep thon. Apa manfaatnya yang harus kita bawa pulang? Pertama, Nabi yang kita peringati bak malam yang amat mulia nyoe seorang nabi yang tidak ada dosa. Nabi yang geutanyoe peringati bak malam nyoe seorang nabi yang ka geuakui lé Allah Taala akan menempati syurga. Tetapi nabi yang tidak pernah berdosa, nabi yang sudah diakui oleh Allah Taala masuk syurga, tiep saat, tiep watée, tiep watée, tiep masa, tiep saat, mulutnya selalu beristighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Geutahajud tatkala malam di rumahnya. Kadang-kadang beliau beriktikaf di masjid. Geuwoe u rumoh geutok-tok pintoe. Assalamu alaika ya ummil mukminin. Assalamu alaika ya Aisyah. Assalamu alaika ya Aisyah. Aisyah teungeut hana roh geubeudôh gara-gara beliau sudah lelah. Akhlak Nabi keutika nyan Abu, hana geupeugoe lé peurumoh, geucok ija droe ideh di luwa geuéh, nyang peurumoh han geupeugoe lé. Lôn keuneuk lôn tanyong bacut, kira-kira di Cok Keueung nyoe na saboh lakoe lagée nyan? Hai Bu, lôn keuneuk lôn tanyong bak droen, kira-kira lagée akhlak Nabi nyan di Cok Keueung na saboh lakoe lagée nyan? Na kan? Lakoe droen kan? Poh 2 geuwoe hana roh tabuka pintoe, lôn yakin kon pintoe teuleuleng thèe po. Bapak Ibu, Nabi tiep watée, tiep saat, tiep kutika seorang nabi yang tidak ada dosa, seorang rasul yang ka geujamin lé Allah Taala menempati syurga. Tetapi bagaimana beliau beristighfar, bagaimana beliau beribadah? Bahkan dalam riwayat, Nabi pernah bengkak gaki karena lama geudong óh watée malam geuibadah. Treb geudong, treb geuibadah. Beda ngon geutanyoe. Hana patéh aci neukalon taraweh. Nyan nyoe ka imum igoe 1 igoe 4 geutran cukup galak. Ci neukalon. Allahu Akbar. Doa iftitah cit ka hana geukheun lé. Langsung Fatihah. Igoe sa igoe peuet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Hingga waladdallin. Nyan cit kala ureuëng likot, peue geukheun? Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri, innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah waladdallin. Ureuëng di likot, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tut, tut, tut. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Musu di likot, bila mat mi ikon. Subbuhun quddus. Ka poh sikureueng, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Wow. Nyan bak jalan geupeugah haba ngon cukôp mangat seumayang tarawih malam nyoe. Poh 8 tamulai, poh 7 ka habéh. Cukôp galak dong. Aci teuk na sidroe imum ka tuha geudoe imum cukôp trép teungku. Allahu Akbar. Karena malam phon-phon kon ramé aneuk muda pih diikot cit Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tingat aneuk muda jam poh 12 malam nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sip malam nyoe kujak. Arrahmanir Rahim. Lheueh saleuem kuplueng uju inoe. Coba kita ingat-ingat bagaimana salat kita, bagaimana ibadat kita, bagaimana ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh untuk kita. Nabi yang sudah diakui masuk syurga, Nabi yang tidak ada dosa. Akan tetapi beliau beribadat kepada Allah Ta'ala hingga larut malam, kakinya sempat bengkak, bahkan istighfar terucap di mulutnya. Ini yang harus kita ingat kali pertama. Dua, apa yang menjadi pelajaran untuk kita pada malam yang amat mulia ini? Tiep watée, tiep saah, tiep kutika kita mengharap syafaah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taharap syafaah Nabi. Bahkan dalam satu riwayat, kita kelak di yaumil qiyamah akan mendapat syafaah, lima syafaah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ék meurumpok di antara limong nyan lôn, ya Allah. Bagaimana kita akan mendapat syafaah? Ulôn tuan teuingat saboh riwayat. Ék neuduek siat teuk. Dahulu ada seorang sahabat Nabi yang bernama Sa'labah bin Abdurrahman. Soe nan, Dek? Sa'labah bin Abdurrahman. Sa'labah bin Abdurrahman, Teungku, orang yang khadam Nabi. Bukan Sa'labah yang tidak memberikan zakat. Nyan laén surah. Sa'labah dalam riwayat beliau khadam Nabi, 'oh watée geujak bagah keudeh. Cepat. Akhirnya Nabi sering geumiyue buet bak beliau, Teungku. "Wahai Sa'labah pulan-pulan," "Siap, ya Rasulullah." "Wahai Sa'labah pulan-pulan," "Siap, ya Rasulullah." Sehingga bak saboh kutika geupeurintahkan lé Rasulullah, "Wahai Sa'labah, tulông tajak lé gata keunan u dalam kota Madinah, Sa'labah." Akhirnya Sa'labah pun geujak u kota Madinah. Bacut-bacut geujak. Bak watée geujak bacut, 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 bacut nyan keuh, Tiba-tiba Sa'labah bin Abdurrahman bak masa nyan deuh geukalon saboh mon nyang teutôb nyoe surah geutanyoe lagée bleuet jameun. Na duri bleuet, anyaman bak ôn u. Tabohlah contoh bleuet. Akhirnya mon disinan teutôb ngon bleuet. Na lah sidroe ureuëng inong geumanoe dalam mon nyan, Teungku. Óh watée geumanoe dalam mon nyan, angin pun berhembus dengan kencang. Óh watée troh bak teumpatnya, terkuyaklah bleuet nyan sedikit. Teubukalah bleuet nyan. Nampaklah oleh Sa'labah bin Abdurrahman seorang perempuan nyang teungoh geumanoe bak masa nyan dalam mon nyan nyang ka teukuyak. Terlihatlah oleh Sa'labah bin Abdurrahman suku tubuh wanita itu. Kon teulanjang, bék salah, suku tuboh. Óh watée ka geu-eu tuboh ureuëng inong suku bak masa nyan, kri geuklik Sa'labah. Apa kata beliau? "Ya Allah, Ilahi, ya Rabbi, Rasul memerintahkanku ke tempat ini. Sementara óh troh bak teumpat nyoe lôn langgar peurintah Nabi. Sementara óh troh lôn bak teumpat nyoe, ya Allah, lôn salahi peurintah Rasul-Mu. Sementara óh troh lôn bak teumpat nyoe, ya Allah, lôn telah melihat aurat wanita, ya Allah. Hana beurani lé lôn jak eu Nabi. Hana beurani lé jok lôn jak meurumpok deungon Rasulullah." Siat Teungku, nyoe ka mulai ilakée minyeuk. Ya Allah, hana beurani lé lôn jak meurumpok deungon Nabi. Ya Allah, hana beurani lé lôn bertemu dengan Rasulullah gara-gara mata lôn telah melanggar apa yang telah diperintahkan oleh Rasul. Dalam riwayat ini, Sa'labah bin Abdurrahman geujak meu-ungsi droe keudeh, geupeujiôh droe ngon Nabi nyang gobnyan bék meurumpok lé ngon Rasulullah. Ho geujak Sa'labah bin Abdurrahman u satu gunong antara kota Makkah dan Madinah. Rasul ka mulai bertanya-tanya, "Di mana Sa'labah bin Abdurrahman?" Rasul bak masa nyan mulai bertanya-tanya, "Di mana Sa'labah bin Abdurrahman?" "Umar, lôn yue sesuatu bak Sa'labah bin Abdurrahman keunan u kota Madinah. Tetapi sampai detik nyoe hana geubalek, ya Umar. Sampai detik nyoe hana geumeurumpok lôn, Umar. Tolong Umar, kau lihat sejenak di mana Sa'labah bin Abdurrahman." "Siap, ya Rasulullah." Mulailah Umar geuwét-wét u kota Madinah, geuteumanyong keunoe, geuteumanyong keudeh, geu-eu keunoe, geu-eu keudeh, Teungku. Sira geukheun-kheun bak ureuëng, "Hai, na leumah Sa'labah bin Abdurrahman?" Banmandum ureuëng kota Madinah meujaweueb, "Ya Umar, kami tidak melihat Sa'labah bin Abdurrahman." Geuteumanyong keunoe, geuteumanyong keudeh, "Hai, na ta-eu Sa'labah bin Abdurrahman?" "Umar, kami tidak melihatnya, Umar." Akhirnya, tak kala beliau di kala itu bertanya ke sana kemari, jawaban yang pasti tidak mereka lihat. Umar bak masa nyan geumenghadap kembali Rasulullah. "Ya Rasul, ka lheueh lôn teumanyong bak ureuëng-ureuëng kota Madinah, mereka tidak melihat Sa'labah bin Abdurrahman." Mulailah Nabi bak masa nyan bertanya-tanya dalam hati beliau, "Ho lé Sa'labah bin Abdurrahman? Ho lé Sa'labah bin Abdurrahman?" Nyan dalam bertanya-tanya dalam hati beliau itulah turunlah malaikat Jibril. Sira geukheun bak Rasulullah, "Ya Muhammad, Sa'labah bin Abdurrahman na bak saboh gunong antara kota Makkah dan Madinah. Langsong Rasul geukheun bak Umar, "Umar, tajak lé gata siat Umar keu satu gunong antara kota Makkah dan Madinah. Sa'labah berada di gunong itu, wahai Umar. Tulông jak cok siat Sa'labah bin Abdurrahman. Tanya kepada beliau, kenapa dia tidak menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Akhirnya Umar pun sami'na wa ata'na. Geucoklah kuda bak masa nyan, keudeh geupuplueng antara kota Makkah dan Madinah. Na treb tajak keudeh u Madinah, u Meukah, treb 12 hari perjalanan. Treb Teungku tajak keudeh kan? Treb. Nyoe tapéh-péh lagée nyoe dua goe, meuteumé tarék nafah meudua goe. Akhirnya sampailah Umar ke gunung tersebut. Nampaklah oleh beliau seorang pengembala bak masa nyan. Watée nampak seorang pengembala yang namanya Zufafah, geuteumanyong bak pengembala nyan, "Aku lagi mencari seseorang di tempat ini. Pernahkah kau melihat orang itu di tempat ini?" Dengan ciri-ciri, kheun Umar. Tuboh lagée nyoe, ôk lagée nyoe, postur tuboh lagée nyoe, idong lagée nyoe. Dia apabila bertemu kita, pasti dia tersenyum terlebih dahulu. Pernahkah kau lihat-lihat orang itu di tempat ini, wahai pengembala? Peue geujaweueb lé pengembala nyoe, "Umar, ciri-ciri yang kau sebut tadi pernah aku lihat di tempat ini. Dan bahkan untuk beliau pasti geutreun keunoe geujak lakée susu bak lôn pengembala. Tetapi aku belum pernah melihat dia tersenyum, Umar. Aku belum pernah melihat dia tersungging giginya. Yang selalu kudapati adalah beliau meneteskan air mata, geuklik sabe ro ie mata. Itu yang selalu kupandang pada orang itu, Umar." Apa kata Umar, "Wahai pengembala, kau tunjukkan sejenak di mana beliau itu." Itu Umar di atas gunung itu. Beudôhlah Umar ék u ateueh gunong nyan, Teungku. Benarlah apa kata pengembala, nampaklah di hadapan Umar Sa'labah bin Abdurrahman. Ka sakét, Teungku, mata bak masa nyan laju geuro ie mata, geuro ie mata, geuro ie mata. Sira geukheun lé Umar, "Sa'labah, Rasul menunggu dirimu, Sa'labah, di Madinah. Jak woe, Sa'labah, jak meurumpok Nabi. Jak woe, Sa'labah, jak meurumpok Rasul. Jak woe, Sa'labah, jak eu Nabi." Apa jawab Sa'labah? "Umar, aku tidak berani lagi bertemu dengan Rasulullah. Lôn hana berani lé, Umar, jak meurumpok ngon Nabi. Mataku telah melihat sesuatu yang dosa, Umar. Mataku telah melihat aurat, Umar. Lôn hana lé berani lôn jak meurumpok Nabi. Lôn hana berani lé lôn jak bertatap muka dengan Rasul, karena aku salah melihat aurat, Umar. Pulang dirimu, Umar, sampaikan kepada Rasul, aku tidak berani lagi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Apa jawab Umar? "Sa'labah, lôn geuutus lé Nabi bak teumpat nyoe untuk menjemput dirimu. Pulang. Kau biarkan nabimu bertanya-tanya selalu tentang dirimu. Kau biarkan rasulmu bertanya-tanya tentang dirimu. Pulang, Sa'labah." Geucoklah lé Umar bak masa nyan, geupeuduek di ateueh kuda, geupuwoe keudeh u Madinah. Sampai di Madinah, Teungku, geucoklah Sa'labah bin Abdurrahman kareuna ka sakét, geupeuéh siat bak rumoh Ummi, geubeudôh Umar keudeh bak rumoh Nabi geujak, geutok-tok pintoe. Assalamu'alaika ya Rasulullah. Assalamu'alaika ya Rasulullah. Geubuka pintoe. Nampaklah Umar, Rasul menjawab salam Umar serta berkata, "Ya Rasul, Sa'labah telah ada di rumah beliau dan beliau telah sampai di kota Madinah. Apakah kamoe jak cok Sa'labah bin Abdurrahman kamoe ba bak rumoh droen, ya Rasul?" Apa jawab Nabi bak masa nyan, Teungku? "Umar, jangan kau bawa Sa'labah bin Abdurrahman keunoe bak rumoh lôn. Bék, Umar. Biarkanlah lôn nyang akan temui Sa'labah. Bah lôn nyang jak bak Sa'labah bin Abdurrahman. Bék cok Sa'labah, bék ba keunoe. Bah lôn nyang jak bak Sa'labah bin Abdurrahman." Ini mungkin menjadi poin pertama untuk kita bak malam nyoe. Geutanyoe taharab syafaah nibak Nabi. Geutanyoe kelak di yaumul qiyamah sangat membutuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah kita manusia yang mencari Nabi, ataukah Nabi yang akan mencari umatnya? Maka tipsnya bagaimana? Salah satunya, lihatlah bagaimana beliau memperlakukan Sa'labah bin Abdurrahman. Geujak Nabi mi bak rumoh beliau, sira geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum," kheun Nabi. "Assalamualaikum." Geubuka pintoe lé Ummi Sa'labah. "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Neuék, ya Rasul." Geubeudôh Nabi, geuéh lah, geutamong lah dalam rumoh nyan cupo. Geu-eu lah Sa'labah bin Abdurrahman dalam keuadaan sakét. Geuneuk beudôh Sa'labah, geuneuk meurumpok ngon Nabi. "Sa'labah, hana peue Sa'labah, éh laju disinan." Geudong Sa'labah di likeue Nabi, geupeuduek lé Nabi, "Éh Sa'labah, keunoe taéh bak leumong lôn. Sa'labah, keunoe éh bak leumong lôn, Sa'labah." Sa'labah bin Abdurrahman di kala itu menjawab, "Ya Rasulullah, hana pantas ulée nyang kotor nyoe lôn meusadeue droe bak tuboh droen nyang mulia. Hana layak, ya Rasulullah, mata lôn nyang dosa nyoe lôn jak éh lam leumong droen nyang mulia. Ya Rasul, hana wajar tuboh nyang meudosa nyoe. Hana wajar ulée nyang meudosa nyoe, ya Rasul. Hana wajar mata nyang meukalon aurat nyoe, ya Nabi, lôn jak meusadeue droe, lôn jak éh di ateueh mong droen, ya Rasulullah." "Sa'labah, keunoe éh Sa'labah." "Tidak, ya Rasulullah. Dua lôn harab bak droen, ya Rasul, neupeunuhi dua nyoe, ya Nabi." "Peue nyan, Sa'labah?" "Neulakée bak Allah Ta'ala, ya Rasul, doa droen pasti tidak ditolak. Beugeupeuamphon dosa lôn lé Allah. Beugeuli dosa lôn lé Tuhan. Ya Rasul, mohon oleh dirimu kepada Rabb, mudah-mudahan dosa lôn geupeuamphon lé Allah." Geujaweueb Nabi bak masa nyan, "Sa'labah, dosa gata ka geupeuamphon lé Allah, Sa'labah." "Ya Rasul, sipreue teuk lôn harab bak droen neupeunuhi, ya Nabi." "Peue, Sa'labah?" "Neuridha lôn, ya Rasul. Neupeuridha lôn lé droen, ya Nabi. Neupeuridha lôn lé droen, ya Rasul." Rasul di kala itu menjawab, "Sa'labah, ka lôn peuridha gata, Sa'labah. Keunoe éh di ateueh mong lôn, keunoe taéh." Geupeurab-peurab bacut, geusét bacut, geusét bacut bak masa nyan. Akhirnya sampailah di pahaknya Nabi. Geuéh Sa'labah di ateueh pahaknya Panghulu Alam Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi, "Sa'labah, Siat treuk gata akan tawoe bak Allah Sa'laba. Siat treuk gata akan tatôb mata Sa'laba. Maka benarlah apa kata Rasul, Sa'labah pun wafat di atas pangkuan Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geupeukafan Sa'labah, geuseumanoe Sa'labah, geudong imum lé Nabi. Akhirnya tuboh Sa'labah bak masa nyan geu-usong lé para sahabat, keudeh geuba bak kubur. Nyan bak masa geuba keudeh bak kubur keuh, tiba-tiba mata sahabat di kala itu melihat di kaki Nabi, gaki Nabi óh watée geuba Sa'labah keudeh bak kubur, roh geucingklot, Teungku. Neu-eu gaki lôn cingklot nyoe. Meunoe geujak. Akhirnya para sahabat belum berani bertanya-tanya, kenapa Nabi geujinjing lagée nyan, geucingklot lagée nyan. Selesai seluruhnya, mulailah para sahabat di kala itu memberanikan diri bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, Allah dan Rasullah yang lebih mengerti. Kenapa tadi tatkala kami membawa tubuh Sa'labah, dirimu pun mengikutinya, ya Rasul? Kami melihat di kakimu, ya Rasul, neucingklot óh watée neuba Sa'labah. Apakah gaki droen sakét, ya Rasul? Peu kheueh gaki droen sakét, ya Nabi? Kenapa hana neupeuduek lé gaki lagée biasa, ya Rasul?" Apa jawab Nabi? "Wahai sahabat, ketahuilah, betapa banyak malaikat-malaikat yang turun ke muka bumi Allah. Cukup le malaikat-malaikat geutreun keunoe u bumoe. Karena begitu banyaknya malaikat-malaikat diperintahkan oleh Allah turun ke muka bumi Allah untuk menjemput Sa'labah bin Abdurrahman. Karena le that malaikat yang turun, aku pun tidak tahu lagi, wahai sahabat, pat gaki yang harus lôn letakkan. Karena le that malaikat yang turun, kaki ku pun tidak tahu di mana kuletakkan. Terpaksalah lôn cingklot, hai malaikat. Karena le that malaikat turun ke muka bumi, wahai sahabatku. Apakah kita termasuk yang akan mendapat spesial lagée Sa'labah bin Abdurrahman? Tentu jawabannya mungkin di antara kita hana roh lôn, Teungku, lagée nyan. Kita tentu berusaha sebagaimana perilakunya Sa'labah bin Abdurrahman mendapat spesial yang lagée nyan rupa. Malam ini coba kita renungkan sejenak. Apakah kita termasuk golongan-golongan yang akan disyafaahkan oleh Nabi sebagaimana mendapat spesialnya Sa'labah bin Abdurrahman? Le desya lôn, Teungku, le. Taubat kepada Allah. Mantong geubri keuseumpatan oleh Allah, mantong na gurée geutanyoe bak teumpat nyoe. Sebagaimana gurée na geusampaikan bunoe bak masjid na geuseumeubeuet. Bahkan geulakée bak alumni-alumni, alumni dayah-dayah, baik nyang na jak u Samalanga, baik nyang na jak di Ulée Titi, baik nyang na di Seulimum, baik di mana pun berada, baik pun keudeh u timur, barat, selatan, barat daya, selatan, woe keunoe untuk geuseumeubeuet, untuk geupeurunoe geutanyoe. Umi, abi, Teungku, jak cok iéleumé, Teungku. Bacut-bacut sapo teuk pat-pat lheueh na jinoe siat. Ingat, alim-alim ulama nyang tuha-tuha jeuet umi pandang, alim ulama nyang tuha-tuha jeuet abu kalon, dumna teuk nyang tuha-tuha tinggai. Allah mantong geubri tu di blang blah déh ka tuha, Teungku. Allah mantong geubri abu di Mudi, ka tuha pih, Teungku. Allah mantong geubri abu di Kuta, Kuta Krueng, ka tuha, Teungku. Ulama-ulama kita nyang ka tuha nyoe meugeuéh-geuéh droe, meugeuéh-geuéh droe teuk, bacut-bacut teuk, dang-dang geucabot nyawöng oleh Allah Taala. Apabila singoh abu-abu nyoe geuwoe bak Allah Taala, tinggailah yang muda-muda. Talakée doa bak Allah, abu geutanyoe, abi geutanyoe Teungku Masrur geubri panyang umu. Apabila abi malam nyoe pih geucok, soe lheueh dicok keueung nyoe singoh peunyambong. Ulôn tuan teuingat satu-satu mutiara. Seulama mata uroe mantong crek, hai ureuëng cot keueung, tulông jak adé padé laju. Apabila mata uroe nyan ka dilôb keudeh óh watée maghrib, hana faidah lé neujak adé padé. Toko mantong teuhah, hai ureuëng cot keueung, neujak mubloe laju. Tapi apabila toko nyan ka teututup rapat-rapat, adak na péng untuk neumubloe, hana faidah lé, karena toko sudah tertutup rapat-rapat. Mantong na gurée-gurée geutanyoe sa, dua, lhée, peuet, limong yang memberikan ilmu kepada kita. Mata uroe mantong crik, tetapi manakala mata uroe nyan ka dilôb keudeh bak maghrib, adak taklik taranggong ie mata, tidak ada faidah lagi, padi tidak akan pernah masak lagi. Apabila toko mantong teuhah neubiarkan, alah peue tamubloe. Tetapi manakala toko itu tertutup, ro ie mata, hana faidah lé. Dek, hai dek, aci eu keunoe siat. Dandang po 12 tatôb, kon jeuet? Mi, ék neusaba siat trok. Dahulu neusimak siat. Na lhée droe profesor geujak meu'én-meu'én binéh laôt. Ka lheueh lôn peugah nyoe bak droe. Na lhée droe ahli, na lhée droe profesor, doktor, geujak meu'én-meu'én binéh laôt. Pertama, pakar bahasa Inggris. Carông that bahasa Inggris. Yang kedua, ahli astronomi, carông that bidang astronomi. Yang ketiga, bidang ekonomi, cukup carông bidang ekonomi. Ban lhée droe ureuëng nyoe bak saboh kutika geujak meu'én-meu'én binéh laôt, nampaklah saboh bot sira geukheun bak ureuëng po bot nyan, "Pak Pawang, ék jeuet neuba kamoe siat keudeh bak teungoh laôt? Padum kamoe sewa bot droen?" Geujaweueb lé Pak Pawang, "Terserah bapak-bapak mau beri berapa untuk saya pun saya terima." "Pak Pawang, tateukeudi kamoe jok 500 ribée ék neuteurimong?" "Alhamdulillah, lôn tông pih uroe nyoe lôn hana buet." "Ah, tolong bawa kami ke tengah-tengah laut sejenak. Kamoe jak rekreasi, kamoe ingin mancing-mancing mania." Ka suntok ulée kamoe Banda Aceh, Medan, Jakarta. Banda Aceh, Medan, Jakarta. Tiep uroe Tuhan. Uroe nyoe kamoe ingin rekreasi siat bak teungoh laôt. Kamoe mé kawé, nyak ba kamoe siat bak teungoh laôt. Nyoe pat péng 500 ribée. Udeb bot. Mé keudeh bak teungoh laôt, Teungku. Mulailah bot geupeudong bak teungoh laôt bacut-bacut, profesor doktor nyoe mulailah geucok pancéng, geutiek kawé. Bak teungoh-teungoh geutiek kawé nyan keuh mulailah profesor nyoe geutanyong saboh peurtanyaan bak pawang bot nyan. "Pak Pawang, padum thon ka di droen neukeureuja bak bot nyoe, Pak Pawang?" Geujaweueb Pak Pawang, "Dari manyak SD hana tamat ka bak laôt." "Berarti cukup treb ka droen neukeureuja bak bot nyoe?" "Nyoe," geukheun. "Pak Pawang, na tom droen neumeurunoe bahasa Inggris bacut?" Kon na ikheun lé awak nyoe one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 nyan, 11, 12, 40, 50, 70, 80, 90 nyan. Geujaweueb lé Pak Pawang nyan, "Binatang pu nyan?" Hana muphom? Hana. Hana muphom di droen teuntang bilangan-bilangan bahasa Inggris, abjad-abjad bahasa Inggris? Hana, geukheun. Oh, Pak Pawang. Sayang droen. Neujak boh-boh umu lam laôt. Mulai daripada manyak di droen hana neuturi bahasa nyan meubacut pun. Puluhan tahun bak teungoh laôt, meubahasa nyan hana neumeurunoe meubacut pun. Oh, Pak Pawang, sayang di droen neujak boh-boh umu lam laôt. Seungab di abu nyan lam até, "Ya Allah, sayang lôn jak boh-boh umu lam laôt." Mulailah ureuëng astronomi bertanya, "Pak Pawang, na muphom tentang planet Mars, na muphom planet Pluto, na muphom planet Jupiter?" Geuseuôt Pak Pawang, "Peue lom binatang nyan?" Hana muphom mubacut pun tentang planet-planet nyan. Hana. Oh, Pak Pawang. Keumawi, keumawi laju, Teungku. Sayang neujak boh-boh umu lam laôt. Sayang neujak boh-boh umu lam laôt, Pak Pawang. Ureuëng ekonomi pun bertanya, "Pak Pawang, na neumeurunoe tentang ilmu ekonomi mubacut pun debit kredit nyan, Pak Pawang?" Hana, kheun. Oh, Pak Pawang, neujak boh-boh umu lam laôt. Ban lhée droe profesor nyoe berkata kepada Pak Pawang, jak boh-boh umu lam laôt. Tiba-tiba bak masa nyan kheueh angén mulai dipot. Geulumbang ka mulai bacut-bacut ka raya. Akhirnya dari 1 meter ka ék geulumbang 2 meter. Bot pun ka mulai goyang-goyang. Pak Pawang sira geupeutheun bot, geu-eu u likot geuteumanyong bak lhée droe profesor nyoe. "Pak Profesor, Pak Profesor, ék jeuet lôn tanyong saboh peurtanyaan?" "Jeuet," kheun bak lhée droe profesor nyoe. "Pak Profesor, na tom neumeurunoe iéleumé meulangui?" "Na neumeurunoe iéleumé meulangui bacut, Pak Profesor?" Geujaweueb Pak Profesor, "Nyan nyang hana." "Oh, Pak Profesor, neujak boh-boh umu lam laôt." "Nyoe, nyoe hana jeuet iéleumé meulangui, Pak Profesor, jinoe waba kireueh, Pak Profesor." Keumah, Pak Prof. Akhirnya mulailah óh ka troh bak sagoe geukheun bak Pak Pawang, "Pak Pawang, neupeurunoe lôn, neupeurunoe kamoe kiban cara beujeuet meulangui." Beginilah tamsil kehidupan kita. Abi geuseumeubeuet kadang siat bak dayah, abi geuseumeubeuet kadang bak meunasah, abi geuseumeubeuet siat kadang bak masjid. Ramé nyang berkata kadang-kadang, "Keupeue dilée tajak bak dayah, keupeue dilée tajak bak masjid, tajak boh-boh umu lam dayah, tajak boh-boh umu lam pesantren?" Silahkan ucapkan sesuatu seperti itu. Tapi ingat, kejadian tadi pasti di suatu saat kita berkata, "Pak Pawang, neupeurunoe kamoe kiban cara meulangui." Jamaah yang amat dimuliakan Allah. Maka mudah-mudahan bak malam yang amat mulia nyoe, masjid kita masih ada. Ayo buka pintu. Nabi mantong na gurée, jak cok iéleumé bak teumpat nyoe. Selanjutnya, apabila kita bak malam yang amat mulia nyoe ingin mengharap syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu contohnya, lihatlah sebagaimana Sa'labah bin Abdurrahman. Tentu bak malam yang amat mulia nyoe dibandingkan amal kita dengan amal Nabi, kita tidak sebanding dengan amal Nabi. Nabi yang sudah diakui oleh Allah Ta'ala menempati syurga. Nabi yang sudah diakui oleh Allah Ta'ala penghuni pertama dalam syurga Allah. Nabi yang maksum, tidak ada dosa sama sekali. Tapi Nabi tiep watée, tiep kutika, tiep saat beliau mengucapkan istighfar kepada Allah. Terakhir, tapeuturot donya lagée Bapak Sulaiman bunoe, tentu tidak ada akan manfaatnya untuk kita. Taturot hawa nafsu, Hai ibu han abéh-abéh, peureuséh tabileueng, tabileueng angka-angka. Taturot hawa nafsu. Hai abu han abéh-abéh, peureuséh tabileueng, tabileueng angka-angka. Sa dua lhèe peuet limong hingga angka 100. Sa dua lhèe peuet limong hingga angka 100. Han putôh, han putôh, han putôh angkiamat donya, han putôh, han putôh, han putôh angkiamat donya. Mudah-mudahan ceramah singkat lôn bak malam nyang amat mulia nyoe sudah kita mengambil natijahnya, kita rangkul, inilah manfaat nyang jeuet neupuwoe bacut sapo bak malam nyang amat mulia nyoe. Amin ya rabbal alamin. Buet jaroe, talakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك. Untuk menjelaskan maksud dan tujuan daripada dakwah nyoe. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lôn tuan akhiri, nasrun minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.